Cä yɛ ner yɛn nɛy ni naath ɛ gua̱thni diaal in ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän ni yɛn bia ŋäth ɛn ɣöö wec nuɔɔrä kɛn liɛw riɛkdɛ kɛɛl. Bia ŋäth ɛn ɣöö mi ci wec lɛr jɔw te riɛk, ci wec lɔk kä te riɛk, ci wec pa̱a̱n gak te riɛk, ci wec ben tiɛw te riɛk. Lakin bi rɔ kulɛ thi̱i̱n ɣöö ji̱n mä ji̱ nuäär. Mä walɛ tɛkɛ ram kɛɛl mɔ mɔ good politician kä wilaya wetda. Ɛ jɛn ɛ thi̱i̱ ɛ Kuoth ɛn ɣöö ladhim ji̱ IO tin kɔn in ya lo̱c yian ŋä kɛ. Ɛ kä tha̱a̱n in ca lɛr ɛ kɛn. Kɛ ɣöö dhɔr mi cɔal ɛ Bentiu. Thilɛ ram mi go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bi riɛm mi bɛ rɔ nyɔk kɛ mi lo̱ny ɛ thi̱n. Ɛ ɣän a ji̱ kualɛ lɛr mɛmɛ wuɔ̱ɔ̱th kɛ ɣöö yio̱o̱ku cikɛ gɔw ɛlɔ̱ŋ. Dhɔr mi cɔal ɛ Bentiu te li̱th. Kɛ ɣöö ca wuɔth pi̱w kɛ run. Ci li̱i̱kɛ diaal li̱w, ci ɣɔ̱kɛ li̱w. Ci gaat ka̱a̱ny ciaak. Kɛ ŋuɛ̈tnikɛ ɛn tin ci yɔ̱ŋ kä UNMISS. Kuayɛ lɛ kui̱c. Ɛn riɛm ɛn deri pa̱a̱r kä Kuoth ɛn ɣöö ci bi lööny. Kä nɛɛni jɛ ɛn ɣöö mäni wuɔ̱ɔ̱th ɛ ŋa̱cnɛ kɔn diaal mi la nyuur gaat nuɔɔrä kä pɛl nɛy ti mathakin. Ɛ la Tuul Nyakaaŋ. Cuɛ cam ni tuaar kä Bentiu. Mi tɔ̱ mal kä Bentiu. Thilɛ tuaar mi dee Tuul Nyakaaŋ bä cam guäth mi tekɛ freedom. Ɛ ɣän ni ji̱n. Mi thiec yi Kuoth ɛn ɣöö ladhim dee nɛy rɛn kɔn dee kä yiɛn ɛ a ji̱. Dee mäckiɛn naŋ. Mi ca rɔ pal yieen ɛnɔ cikɛ li̱w. Kä a ji̱ duŋ ka̱n tɛɛr ram mä jɛn mä raandɛ. Mä ni ɛn Pul Ja̱ŋ. Mä nyɔk jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ladhim bi dhɔr mi cɔal i̱ Junub Thudan kä Bentiu. Bɛ rɔ nyɔk jiɛ cuɔ̱ŋɔ. Derɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cäŋ ëëdan mëë ci lia̱a̱ thuɔ̱ɔ̱. Cuɔ woc kä Bentiu la dui̱rä kä mäni te ran kɛ malɛ. Mëë ca wä yiɛn kä Jubɛ. Mä carɛ jɛ ni ca naŋ thi̱n. Ɛ ciɛ thi̱c ji̱n. Derɛ lan ɛ ɣöö derɛ Kiir jiö cok rɔn kɛ ɣöö mä kɛ Kiir cä nyaatdɛ nööŋ. Cä deploy dee nyɔɔn ni̱n mä cäŋ. Ɛn ladhim derɛ thuɔ̱k kä ka̱kä kä Junub Thudan. Ɛn walɛ kɛ cieŋ ci garman mëë ca nööŋ ɛ Kiir ciɛ nööŋ. A ŋääth ɛn ɣöö Bentiu cäŋ ëëdan la nyieny ji̱kɛ. Bi nɛy di ya̱a̱ rɔ bar bikɛ riŋ na Mayɔm, bikɛ riŋ Rumbek. Ɛn walɛ ci Bentiu cɛ mɔak kɛ liɛw. Bi ji̱kɛ nyieny rɛy pi̱i̱ni. Mä kuëël ɛ gui̱cni ɣöö tɛkɛ ba̱nyni kä Bentiu. Tɔ̱ŋ bɛ ja̱a̱r ɛ yiëër. Lakin a ŋääthɛ ɛn ɣöö walɛ ni ɛn dee cin tëëk kɛ jɛ kɛɛl ɛn Pul Ja̱ŋ kä Ba̱a̱r. Bɛ ŋäth ɛn ɣöö ɛn do̱r ɛmɛ cɛ yɛ bi nhɔk ɛn ɣöö ba juɔc Pariɛŋ. Cɛ yɛ bi nhɔk ɣöö ba juɔc Ba̱a̱r Gadhal. Ɛ ji̱ Bentiu. Ɛ ɣänä ɛn duɔl Kiɛɛr cɛ lar ɛn gua̱a̱th ëë dee nɛy ti dee bi nyieny kɛ naath. Kä Jɔŋley dee kä wä nööŋ thi̱n derɛ a Bentiu. Lakin ɛn walɛ ni ɛn ca buli guɛy jɛ ca Kiɛɛr ca dee nyɔk moc 4000 ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ci Kiɛɛr yi da̱rɛ Kiɛɛr. Ɛn ni pay lɛrɛ Gatdɛŋ ni ɛn kɔn ni̱ni ti̱ti̱. Ɛn ɣöö mi te Kuoth gua̱a̱n thi̱n liɛpnɛ copdan kä pay wäär rɛw. Ɛn pay wäär rɛw ëë lat ɣɛ Kuoth. Tɔ̱ŋ ŋotdɛ tɔ̱ŋ ɛ pay rɛw. Ɛ ɣän ɛn jɛn yan ɛ tuɔɔk to̱to̱rɛ. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath. Nɛy ri kɔn tëë guɔ̱ɔ̱r kɛ Kiɛɛr ɛ kɛn. Tëë ca raan nyiman waŋ. Ca raan gat gua̱n lendɛ waŋ. Kä cu Kiɛɛr kɛ nyɔk jiök gɔaa ni yio̱w kä cië muɔɔri. Lo̱c ɛ wi̱cun piny cuɔ̱ɔ̱kä päl ɛ kɛn ma gaatkiɛn. Ɛ ɣän ji̱ Bentiu. Jiayɛ rɔɔdun. Ɛn ɣöö ladhim wec mä tɛɛ däkä la thiecä Kuoth. Ɛn ɣöö cäŋ in bi da̱kdɛ cuɔ̱ŋ. Tɔ̱ŋ bɛ cuɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ma gɔaa. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛ ram mi bi ji̱nuuni diaal nhɔk mi ci bia Salva Kiir. Min ci ja̱a̱ŋ mɛ li̱th kɛ run ti diaal ëë. Te ɣöö kɛ mi ca lä Jiääŋ Council. Känɛ mat in yɛ kä Junub Thudan. Mëë wänɛ ko̱o̱r mëëdan ɛn ɣöö go̱o̱r nɛ wei canɛ go̱o̱r ɛ ja̱a̱ŋ wei. Go̱o̱r nɛ ni Junub ni diaal wei. Denɛ ti̱i̱l thi̱n kɔn diaal. Mi ci gäbi̱i̱lɛ kɛɛl cɛ bɛ lat ɛ bɛ duundɛ. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath. Ɛn ja̱ŋ bar Gadhal inan in jiö ji̱ buɔɔr ɛn ɣöö yɛn. Mi wiaa wä mat kɛ nuɔɔri ɛ kɛ ɣöö juɔyɛ kiöör. Kä nuɔɔri ca yɛ bi päl ɛ kɛn. Cäŋ ëë canɛ te wei. Thilɛ nuɔɔr mi te mi cilɛ kɛ buɔ̱r. Thilɛ nuɔɔr mi te mi cilɛ kɛ ja̱ŋ ŋɔɔk. Thilɛ nuɔɔr mi te mi cilɛ kɛ tɛt. Kɛ ɣöö cäŋ ëëdan mëë canɛ kumɛdan la̱t kɛ 97. Yio̱w wi̱i̱ diaal tëë te yio̱w mal ɛ nuäärä cuɔ̱nɛ kɛ ka̱m ja̱ŋ. Mi ca lä ciɛk bëëc mi mɔ buɔ̱r. Cäŋ ëëdan ci Riek Macäär cɛ col i̱ cië mani. Nyuuthɛ näkɛ kɛ ɛn ɣöö mi tɛkɛ mi canɛ la̱t kɛ ciöör wec. Ɛ duundan kɔn diaal. Ɛn mal ëë mɔ mal nuäärä. Ɛn jɛn ɛn ëë canɛ ka̱m ja̱a̱ŋ ɣɔw ɛn wä dha̱a̱rädɛ. Cuɔ ka̱m wur mi cɔal i̱ Nyɔŋ a Biɛl. Cäŋ ëëdan dee cië man ëë kɔn dee ŋa̱c ɛn ɣöö nuäär. Thilɛ ram mi kuɛ ga̱thɛ do̱ mi tëë mi ci tuɔɔk cäŋ ëë. Denɛ jɛ päl ala ji̱ wec. Lakin ɛn walɛ min ca kɔn ka̱a̱p ko̱o̱r. Ca muɔthäpin kɔn diaal tëë te läätda ca kɛ joc tekɛ rɔ cieŋ. Amäni ram mi mëëdan ɛn jɛ nëë kä paynan kä Bentiw. Ɛn ɛ te ruac thokdan cɛ la cä läl rɛy cieŋ. Cɛ raan jiö ɛn ɣöö wä dhaarɛ. Mëë juɔc ithin mëëdan ɛ kiɛɛr mi cɛ ɣɔw tɛ mal ɛŋu ca ŋä moc kɛ yio̱wä. Ɛ ɣän ɛ nuäär. Ca̱r ɛn ɣöö bätärööl ëë cuɔ̱n ɛ bɛ lëw kiɛɛr. Ɛn jɛn ɛ ni̱n ci wumɛr bi ci̱i̱r ciɛɛn. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ mëëdan ɛn ɣöö go̱o̱rɛ ni ɣöö bi i̱ti̱thaat Thudan. Bɛ wä nhial. Ɛ ɣän an walɛ ŋa̱thnɛ jɛ ɛn ɣöö kuäär Junub min bi bätärööl bɛ nyɔk kɛ mä lɛpɛ. Cäŋ wanɛ jɛ gä kɛ ko̱r in ca tok kiɛ rɔn walɛ. Näŋɛ na kɛ ria̱a̱n nhialɛ kä ruacɛ kä jɛy wan ɛn ɣöö te ɣɔw kɛ mal. Ni ɛ nëë länɛ mal kɛ jalap. Duŋä nëë bo̱o̱ ɛ Bentiw, bo̱o̱ ɛ Bar Gadhal, bo̱o̱ ɛ Equatoria, kä jiö ɛ Thälpä, kä Gäthär, kä Kɔrthum. Ɛn ɣöö mal ɛ ŋot ɛ tɛth thi̱n. Thilɛ wei mä denɛ mäthälo ɛn ɣöö ni ɛ denɛ kuany. Cuɔ nɛy diaal mäni yɔ̱ŋ tëë ŋa̱ckɛ ɛn ɣöö ci yɔ̱ŋ kɛ ko̱r cuɔ kä woc, cuɔ kä woc ɛ bi ci̱i̱r kä mi cɔal i̱ ja̱thaat ɛl kath. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi bi ko̱r bɛ nyɔk kɛ mä took wɛ. Ɛ ɣän ɛ nëëdan duŋ ci ki̱i̱r ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gaat thokdan tëë mi tëë na li̱p tëë wockɛ kä jiëc. Lat wec Thudan ni ɣöö mëëdan kɛ nɛy rëë kɔn i̱ te ko̱o̱r mi wakä nyɔk läth kä dipaat ba ko̱o̱r nyɔk tuɔɔk kɛn. Ɛn wälɛ mi tänɛ kɛ wec mɔ muɔc ɣän ɛn yɔ̱a̱ŋ kɛ dip lɔɔc. Nɛy ni ma wä kɔaŋ kä Jubɛ kɛn ni kuany ŋɛ wäthärä ni ɛ Salva Kiir. Nɛy tin thilɛ ma ŋa̱ckɛ kɛn kɛ wec. Ɛn kɛ nɛy tin kɔn in jiökɛ ɛn ɣöö la dhim mä tɛkɛ riɛk ka̱mä ja̱a̱ni Pariɛŋ kɛnɛ ji̱ Bentiɛw. Ba wä la̱r kä ba wä ŋo̱o̱k kɛn ɛn ɣöö la dhim wä ja̱a̱ni kɛ bätärol ja̱a̱ni. Thilɛ mɔ go̱o̱rkä kä nuäär. Kä nɛy riɛk ɛ tɔ̱tɔ̱ mä ruɔlnɛ na wec. Banɛ kɛ jiök wec ɛmɛ go̱o̱rɛ kɔn kɔn diaal. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath. Ɛ duer a cuɔp gua̱a̱thdɛ. Ɛ ɣän mi ci kiɛɛr kɛ döör ɛmɛ. Baat ca gaat Junub diaal cɛ kɛ jɔl näk kɛ buɔth ɛ ɣän nuäär. Jiɛcdan in la yianɛ ni ciaŋ. Nyɔanɛ jɛ yieen kɛ ɣöö la dhim. Banɛ nɛ Salva Kiir kɛnɛ buɔth. In cikɛ nyuɔ̱th mi cɛ rɛ kɛ nyäär puɔ̱t ma kuëë. Mi thiec Kiir naath ɛn däbabä min joc jiëc cabi rɛy lɔkä la tɛɛ wani ni ciaŋ. Tɛɛ rɛy lɔkä ni kɛ ɣöö tɛɛ ram mi jiön a mal. Lakin mëë ci lɔw nuäär. Ca gaat ti jɛ naŋ 54 ca kɛ kuny riɛy kɛ degikɛ kɛɛl. Guɛc jɛ cäŋ ben yɛ Ŋundɛŋ kɛ malɛ bi lɔw ɛ jiök gua̱a̱th i̱ ci te ji̱ jɔ̱ɔ̱r. Kipayɛ. Ca kɔn ga̱a̱c ɛmɛ ca kɔn ŋi̱i̱c ba kɔn lɛ la̱t ɛ kɔn. Ɣän ji̱ thar jiaath liɛɛy. Bia ŋäth ɛn ɣöö yɛn bia rɔ moc tho̱o̱cni yɛn diaal. Kɛ ɣöö thiɔɔk caar mi bi wuur kɛ naath ɛn ko̱r ɛmɛ kɛɛlɛ kä Bentiɛw. Ja̱ŋ mi wä riŋ yiër bɛ kɛn ɛ ɣä Bentiɛw bɛ wä mäni Yurul kɛ ket kɛ jɛ. Guɛcä jɛ kɛnɛ nɛy ni kɔn tin ca cam rɛc rɛy yiëër kä Libia bikɛ thiëë päräk. Ɣänä nɛy ni gɔw cuɔ̱ŋɛ ɣöö la dhim mi yɛ cop kä ɣöö ɛ ben nuɔ̱ɔ̱ri tin ka̱p ɛ mäc ɣöö ciöt rac ɣöö kɛnɛ ŋuɛ̈tnikiɛn ɛ ba kä yɛn kɛ ic baari. Ɣän kuanɛ wä thuk kɛ min go̱o̱rnɛ ɣän ɛ nɛy ni naath. Bi ga̱a̱c kɔŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn i̱ ciaŋ amä cäŋ kɛɛl wä cok rɔn.